So kho pana bhante kaṭhinaddhāro bhagavatā puggalassa addhāravasseneva anuññāto, nāññatra puggalassa addhāra addhataṃ hoti, kaṭhinantihi vuttaṃ bhagavatā, na saṅgho vā gaṇo vā kaṭhinaṃ addharati, saṅghassa ca gaṇassa ca sāmaggiyā puggalasseva addhārasaṅghassapi gaṇassapi tasseva puggalassapi addhataṃ hoti kaṭhinaṃ. Idāni kasimaṃ kaṭhinadussaṃ dassāma kaṭhinaṃ addharituṃ? Yo jiṇṇacīvaro vā dupparacīvaro vā, yo vā pana ussahissati ajjeva cīvarakammaṃ niṭṭhāpetvā sabbavidhānaṃ aparihāpetvā kaṭhinaṃ addharituṃ samattho bhavissati.